Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kahvaltılık pratik tarifler hazırlıyorum. Kahvaltıya 8-9 kişi misafirim var. Her evde olan malzemelerle kısa sürede kahvaltı menüsü hazırladım. Evet, tariflerimi hiç bekletmeden hemen başlıyorum. Evet, 2 yumurta beyazı, 1 yumurta sarısı, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı sıvı yağı karıştıralım. 2,5 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kadar sirke, homojen olana kadar karıştıralım. Dört buçuk 5 su bardağına yakın un, unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Evet, hamuru toparladıktan sonra tezgah üzerine alıyorum. 1 adet rendelenmiş havuç, 1 küp ince doğranmış beyaz peynir, 1 kase zeytin, yarım demet dereotu. Tüm malzemeyi hamurun üzerine ekliyorum. Tekrardan yoğuruyorum. Gerekirse bu aşamada bir miktar daha un ilavesi yapıyorum. Orta sertlikte olana kadar tüm malzemeyi homojen hale getirene kadar yoğuruyorum. Evet, hamuru yoğurdum. Hafif bir şekilde elime yapışıyor. Şöyle klasik poğaça şekli vererek aralıklı olacak şekilde fırın tepsisine diziyorum. Kenara ayırdığım bir tane yumurta sarısını üzerlerine eşit miktarda sürüyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağıyla çırptıktan sonra. Evet, şöyle her birine birer tutam çörek otu serpiyorum. 160 derecede fanlı fırında pişirmeyi bırakıyorum. Diğer tarifim için 5 tane yumurta, yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt, yarım tatlı kaşığı tuz, kırmızı pul biber, kekik, bir tutam maydanoz karıştıralım. 1,5 tane dilimlenmiş bayat ekmek kullandım. Yumurtalı harca bulayarak her tarafını fırın tepsisine diziyorum. Evet, her birine rendelenmiş kaşar serpiyorum. Evet, doğranmış biber, domates, sucuk, salam, sosis ne varsa kullanabilirsiniz. Tamamen dilediğiniz damak tadına göre. Evet, hepsini hazırladım. Kenarda bekletiyorum. Son dakika fırına vereceğim. Mayasız pratik poğaçam fırından çıkartıyorum. 8 kişilik masa hazırlıyorum balkona.
Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, tavaya bir miktar sıvı yağ alıyorum. 2 tane doğranmış kuru soğanı ekliyorum. Kokusu çıkana kadar kavurmaya bırakalım. Evet, sularım kaynadı. Hemen çaylarımı demliyorum. Izgara zeytin için yeşil zeytimi sularını süzdükten sonra tost makinesinde presliyorum. Ve soğanı kokusu çıkana kadar kavuralım. Doğranmış domates, buzluktan da biber ekliyorum. Hepsini birlikte karıştırarak kavuralım. Bir miktar da domates suyu ekliyorum. Göz kararı ilave edebilirsiniz. Şöyle buzluğumda didiklenmiş dana etim vardı. Hemen üzerine ekliyorum. Ve şöyle fokur fokur kaynayınca üzerine tuz, kırmızı pul biber, kekik, kimyon, karışık baharat ekliyorum. Karıştırıyorum. Kısık ateşte bir miktar daha pişirmeye bırakıyorum. Hemen hızlıca kahvaltılıklarımı hazırlıyorum. Tahin, pekmez, ev yapımı şeftali reçelim, incir reçelim ve bal ekliyorum tabağıma. Evet, yeşil zeytin, siyah zeytin, ev yapımı ajuka ve tereyağı. Patateslerimi yıkadım. Güzel bir şekilde kuruladım. İri olacak şekilde doğruyorum. Doğradıktan sonra tekrardan bir peçete yardımıyla kurulayalım. Fırın kağıdı serilmiş fırın tepsisine alalım ve tekrardan kurulayalım. Hiçbir tarafı nemli kalmasın. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı tuz, bir miktar sıvı yağ, dilerseniz kekik de ekleyebilirsiniz. Tekrardan karıştırıyorum. ...250 derece önceden ısınmış fırında nar gibi kızarana kadar pişirmeyi bırakıyorum. Hemen peynir tabağımı hazırlıyorum. Önceden yıkadığım marullarım var. Peynir tabağımın kenarlarına marul ve dilediğim peynirleri dilimleyerek sunum hazırlıyorum. Süzme peynir, şerkez peyniri, tel peyniri, abaza peyniri, top peynir kullandım. Evet, salata tabağım için yıkadığım domatesleri dilimleyerek servis tabağımın etrafına diziyorum. Salatalıklarımı da dilimledim. Diziyorum servis tabağına. Küçük çeri domateslerimi artı şeklinde kestikten sonra ortasına top peynirden ilave ediyorum ve salatalıkların üzerine alıyorum. Maydanoz ve dereotumu doğradıktan sonra servis tabağının orta kısmına alıyorum. Ve domatesli salatalı sunumlarımı da orta kısmına aldım. Ve sabit kalmaları için kürdan batırıyorum.
ızgara tabağı hazırladım. En son ızgara zeytinlerimi soğuduktan sonra top peynirlerle birlikte salata tabağıma alıyorum. Ve ikramlıklarımı masaya alıyorum artık. Evet, patatesim nar gibi kızardı. Misafirlerim de geldi. Fırından çıkardım. Et sotemi servis tabağına eşit miktarda fırın kaplarına pay ediyorum. En son üzerlerine kaşar rendesi serpiyorum ve tekrardan fırına veriyorum. Çaylarımı servise hazırlıyorum. Süzerek cam bir çaydanlığa alıyorum. Bayat pizzalarımı 25 dakika fırında tuttuktan sonra üzerine tekrardan kaşar peyniri rendesi serperek tekrardan fırına veriyorum. 180 derecede kaşar peynirleri eriyene kadar tutuyorum. Evet, en son kalan kaşarları da esotenin üzerine koydum. Evet, mayasız poğaçamı servis tabağına alıyorum. Evet, misafirlerim de simit getirmiş. Servis tabağına alıyorum. Kızaran patateslerimi de servis tabağına alıyorum. Evet, meyve getirmişler. Yıkadım, hemen çilekleri de servis tabağına alıyorum. Bayat ekmek pizzası da hazır. Hemen sıcak sıcak servis tabağına alarak ikrama hiç bekletmeden hemen başlıyorum. Evet, fırından çıkardım. Her şeyim hazır. En son çay servisi yaparak ikramlıklarımı, misafirlerimi soframa alıyorum. Evet, pratik, lezzetli, kolay tariflerle kahvaltılık menü hazırladım. Sizlere de fikir olması için videoladım. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.